I-ANC eNtshona Koloni ibambe inkomfa yayo yesithoba emva kwengxushungxushu bebejamelene nazo. Kana banginike mntanami nyalo nangiphuma la ngiphume nemntwana nangabe uyagula ngifuna okhulela mina. Umama wosana oselula waseThekwani South eMpumalanga unenxalabo yokuba ngahlaphulukane nemveku yakhe kuba isibhedlele silibazisa ukuyikhulula. Abathandi bebhola yomnyazi nabahlali baseKimberley bavakalisa uchulumanco ngelixa indebe yehlabathi kwibhola yomnyazi yenze umjikelo kwiphondo labo. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Umbutho we-ANC uthi abemba ngaphandle abakweli loMzantsi Afrika bangumngenomandla kweli. Ezisezinye zeziphumo zentlanganiso yekomiti ethwaliswe uxanduva kazwelonke ye-ANC nezidandalaziswe nguSosiba Jikelele ufikile Mbalule luthuli House ngolwesine. Umbutho olawulayo awubuyi ngamva kwizicwangciso zawo zokusombulula intsindabadala yokuphuma nokungena kweli. Lo mbutho unikwe ingxelo ngumphathiswa wesebe lezemicimbi yekhaya uGqirha Aaron Motsoaledi ngemigaqo-nkqubo eyilwayo nokuphuma nokungena kweli, equka izindululo zobuzwe, ukuphuma nokungena kweli kunye nemithetho yokukhusela imbacu. Illegal immigrants put a heavy strain on the fiscus with adverse effects on service delivery, the overstretched health sector, high unemployment and poverty. Ngelixa lombutho ububambe inkomfa yawo yama-55 ngenyanga kaDisemba walonyaka uphelileyo, uye wamkela isindululo somgaqo-nkqubo wokuphuma nokungena kweli immigration policy framework neza kukhawulelana nengxaki yokuphuma nokungena kweli okungekho mthethweni. Ukususela ngoko ke urhulumente umile uthe gumulolo ubeka imigomo efana nokurhoxisa impepha mvume zabemi baseZimbabwe iZEP neza kuphelelwa ngoDisemba walonyaka. Illegal immigrants have been a ticking time bomb for the country, which has been an albatross of the ANC-led government to accelerate service delivery at a faster pace. The outbreak of violence as attested to by the violent attacks in Diepsloot, which happened on the 21st June 2023. Le komiti igxininise kubambiswano kwizidingo zeli kunye nezehlabathi jikelele. Umama wosana oselula waseThekwani South eMpumalanga unenxalabo yokuba ngahlaphulukane nemveku yakhe kuba isibhedlele silibazisa ukuyikhulula. Ubuhle Nyoni ubeleke usana oluphile qete ebutsheni bale veki kwisibhedlele iRob Ferreira ebethenjiswe ukuba luza kukhululwa ngolwesithathu kodwa xa yokulanda ubuya nelize. Abongikazi bamxelela kuba usana lwakhe lunosuleleko. Sinye isicelo sikaBuhle Nyoni ucela ukukhululelwa usana lwakhe. Uthi sukela ekubeni luzelwe ngolwesibini abongikazi besibhedlele iRob Ferreira bamtyibela ngamagama bemhlaza. Usapho lukholelwa ukuba iphile qete imveku yalo basahleli emlindweni ukuva ngenkqubela nangokubala ugcinelwe ntoni kanye. Bengifuna kwathi ukuthi inkinga yemfana nami kaniyini lebasolo bangichazeli ngayo ngoba ena bangitshela ukuthi unenkinga yesandla ngibangitshela ukuthi akakhali kahle mara uma sebamcheka phakathi indzaba yesandla abangitsheli ivoice ena iyaphuma. Usapho luthi zange lwayinikwa tu ingxelo malunga nosana. Kana banginike mntanami nyalo nangiphuma la ngiphume nemntwana nangabe uyagula ngifuna okhulela mina. Sebe lezempilo lithi lisaphanda ngalompa. This warrants for a investigation so that we can get to the bottom of the matter and get the true facts, because we cannot just take action based on what another person is saying. So there are processes that must be followed. Usapho lo yame ethembeni lokuba iza kude iphoswe kwelokulibala lenyewe. I-ANC eNtshona Koloni ibambe inkomfa yayo yesithoba kweliphondo. Le nkomfa iqale namhlanje yakuphela ngomso ibanjelwe Cape Town International Convention Centre. Le nkomfa ibanjwe emva kokuba iliphondo linyuke umnqantsa lizama ukucima umlilo phakathi kwamasebe eliphondo. Intathelo Athule Joka ungamehlo neendlebe zethu kule nkomfa. Sikwamkele Athule, sibulele ngexesha lakho. Khawusixelele ngokwenzeka apho xa kungoku kwaye singalindela ukuba lungaqala nini uvoto.
Inkosi kaSikhulu sisana ndibulise ndibulele kuwe ndibulisana kubaphulaphuli nakubabukeli bendaba ze-SABC. Silapha ye-ICC nalapho inkomfa ye-ANC iqhubekeka khona. Kulindeleke kuba makuvotwe nanini na xa ngelixesha ngapha kwamakhulu amahlanu abavoti kulindeleke kuba bonyule inkokheli zabo apha kumaqoqo amahlanu usihlalo kwakunye usekela wakhe unobhala kwakunye nonongxowa. Okwangoku ke unongxowa wesigqeba esiphumayo besanonikeza ingxelo yemali yesisigqeba sisandophuma nephondo lalapha eNtshona Koloni. Kodwa ke ndinaye apha uNathi Ntshothwana uzasixelela kabanzi. uNathi siyayazi ba i-ANC apha eNtshona Koloni binengxaki zemali. Kule ngxelo obuyinikezela phanje ibonakala unjani umba wenu nemali? Manibulise msasazi ndibulise nakumaphulaphuli. Ndithe before ndithethe apha ngaphakathi ndachaza uba laa mbuzo bendibuza wona uba ingaba yonke le nto ilapha e-ICC ibhatelwe na, ibhatelwe yonke into apha nendawo balala kuzo abantu zibhatelwe. So iyakuxelela loo nto uba noko zitshintshile izinto apha ngoku eKapa neento zethu zemali zijonge ngendlela erayithi. Mhlambe ukuze niphucule indaba yenu nemali nijonge mhlambe kweziphi indawo? Sithe xa sithetha sijonga indawo esingaphucula kuzo nemali. Sithethe nge-councillor levy zethu esifuna sinyuse imali kuzo. Sajonga ne-national investments ezisuka kwaminister abasuka national ne-projects abazenza apha. Sathi kodwa ke kubalulekile ubanzi uba simanyane nee-NGOs nazo sikwazi usebenzisana nazo kodwa sikwazi ufumana imali for ii-programs zethu ze-ANC apha eKapa. Nkosi kakhulu uNathi ndifuna ubiza naye nosomlomo we-ANC kwalapha eNtshona Koloni. Mr. Sifiso Mtsweni, sigqeba nijonge ukonyula ngoku. Sijonge ukonyula nini? Yayizohamba njani inkqubo? Njengoba ugqiba uthetha no sozimali wephondo leThutshana, i-reports or ingxelo ze-interim provincial committee sezigqityiwe ngoku. I-delegates njengoba ndime nawe zisabuza ke ezo questions ezikhoyo. I-elections agency seyingenile lapha phakathi. So into esayenza ke ngoku kuzawumiswa kancinci, sizanibiza nonke abantu bezindaba nize nizocoverisha i-announcements sokuba amasebe njengoba bebahlala kwi-meetings zabo benza i-nominations kusebenze kanjani, ngobani ke aba bantu baye bachuzwa or ba-electwa ngamasebe. Izawuthi ke xa igqitywa ke lo process ivulelwe ke amalungu alapha or i-delegates ezilapha nazo zikwazi uba if kwamagama abekiweyo kukho abantu mhlambe abangababonanga bayakwazi ke ukuthi apha kule nkomfa batsho uba hayi ke sisafuna noAtule abe khona. Kuzawumele ke 20% i-support loo nto leyo. Yonke loo nto leyo sizayenza live. Iziphumo singazilindela nini? Iziphumo kuzawubaliswa kusuka namhlanje. Elections agency izawuhlala apha ide igqibe ukubala. Xa igqibayo sizaniphinde sinibize kwanamhlanje. Siyathemba ke ukuthi maybe before ekseni sizabe sesigqibile ke ngoku sikwazi ukuthi sisho, but into esifunayo ukuthi xa siyolala namhlanje sibe sino chairperson omtsha we-ANC apha eWestern Cape. Ibaleke kanjani loo nto ingakumbi kukho abantu abaphelelwa lithemba ingakumbi i-ANC yalapha eNtshona Koloni? Ndiyacinga ukuba njengoba usozimali bathetha ngoku ukuthi ndiyacinga i-ANC ngoku iye yayijika ikhona. Nansi inkomfa ikwazile ukuthi ihambe ewe eqaleni beyinentonyana ezimbalwa, kodwa inkomfa siye sapresenta lento kuthiwa zii-credentials econferenceni sa-adopta within 30 minutes. Izolo sayigqiba yonke i-registration, kodwa eyona nto sibhizi ngayo ngoku njengoba ndithetha nawe, amasebe members be-ANC bayathetha ne-leadership ngoku. I-national ikhona apha, ii-ministers zikhona, bayatsho uba kwindawo ethile sifuna amanzi, kwindawo ethile kukho into ze-flooding, kwindawo ezithile. So i-ANC izawuphuma apha ne-program estrong ezawukwazi ukuthi iye on the ground iphuhlisa abantu bakuthi sikwazi ukuthi siye phambili. Xa sijonga amanani sijonge napha kuzwelonke amaphondo amaninzi alawulwa i-ANC ngaphandle kweliphondo, ibaleke kangakanani ukuba mayivuseleleke iNtshona Koloni le kwi-ANC as a structure siphelele? Kubaluleke kakhulu. Enye into ke sixoxayo apha phakathi i-report ke lesibiza ukuthi i-election strategy sizawuxoxa ke ngayo kude kuyobetha ngomso.
because sifuna leyo report sonke sikwazi ukuthi sijonge ukuba yintoni lemele siyenze njengombutho apha eNtshona Koloni ukuthi sikwazi ukuthi sikhuphe iDA olawulweni, because eyona nto sibonileyo over the last 10 years ukuthi iDA ayibakhathalelanga abantu basemaphandleni, abakhathalelanga abantu basemalokishini. In fact kufakwa i-bicycle lanes kuzo zonke izindawo, bakhe izindlela for abantu abanemoto. So eyona nto sijongileyo kakhulu ukuthi masiphume apha ne-strategy, sibuyele ebantwini, sibe ne-leadership abantu abazayithemba, sikwazi ukuthi siye phambili. Siyabulela kakhulu lowo ngusomlomo sisithethi se-ANC apha eNtshona Koloni echaza ke bazama ukuvuselela bavuse lo mbutho omkhulu kangaka weGalile Bhayini apha eNtshona Koloni khona ukuze bakwazi babasuse umbutho we-DA elawulweni, khona ukuze bakwazi uzisa uphuhliso kubantu balapha eNtshona Koloni. Batsho besitsho ke bafuna ulungisa nemiba yabo yezezimali ebathwaxa kakhulu kungoku nje. Kuneleleke kuba kuzawuvotwa kanamhlanje kubalwe nakamhlanje. Uthi ke umnumzana uSifiso Mtsweni makuthi kusisa kusasa babe sebenaye umphathi iphini umbhexeshi omtsha pha kwisigqeba esisa lapha eNtshona Koloni. Buyisela indaba kwe-studio. Sibulele kakhulu ke kuAthule ngexesha lakho. Ukanti kwalapha ezindabeni abahlali baseBloemfontein kwiphondo laseFreystata abaphila phansi koloyiko ukulandela ingxelo zolwaphulo-mthetho oluthe gqolo kwibala laseSouth Park nekulahlwa kulo inkunkuma. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwezindaba zisiza ngqoqunqa phambili SABC 1 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng. Uyakwazi ukusifumana izindaba kuphela nje kwazo kuYouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti make siphinde sitixoxe kwinqaku lethu elihamba phambili ngobusuku. ANC eNtshona Koloni ibamba inkomfa yayo yesithoba kweliphondo. Le nkomfa iqale namhlanje yakuphela ngomso ibanjelwe Cape Town International Convention Centre. Le nkomfa ibanjwe emva kokuba iliphondo linyuke umnqantsa lizama ukucima umlilo phakathi kwamasebe eliphondo. Abahlali baseBloemfontein kwiphondo laseFreystata abaphila phansi koloyiko kulandela ingxelo zolwaphulo-mthetho oluthe gqolo kwibala laseSouth Park nekulahlwa kulo inkunkuma. Kutshanje kudutyulwe kwaphangwa abantu ababini ngethuba beyokulahla inkunkuma kwelibala. Kungoku nje kuqhutywe iphulo lokuqoqa kule ngingqi kubanjwe abemi bangaphandle abali-16 nabakweli lizwe ngokungekho mthethweni. Le ndawo ibekelwe bucala ukuze uluntu lwale ngingqi lukwazi ukulahla inkunkuma engathuthwanga kuyo ijike yayindawo yolwaphulo-mthetho. Kungoku nje abahlali baphela beyilahlela ngaphandle inkunkuma nanjengoko beziva bengakhuselekanga kuyo. Bacela basemagunyeni ukuba bangenelele kule meko. I feel like our government is not doing a great job because as you can see, people are dumping outside because it's full inside. So no one is working currently. Even during the week, there's no one who's supposed to work here that's working. So I don't feel safe because there's no safety. At least if they can make a boom gate from the three-way stop so that, okay, you can choose between you are going to a dumping site or a graveyard. Yes, if they include boom gates, the security, this place will be safe here. Kutshanje kuhlaselwe amadoda amabini akwasiyome adutyulwa amatyela liqela ngamadoda amane. Kungoku nje lamaxhoba sachacha kuhle esibhedlele. Indlela yakwindawo ekulahlwa kuyo inkunkuma igqithana kumadlaka seSouth Park. Kule nyanga igqithileyo amapolisa aqoqele ngingqi athimba imipu engekho mthethweni liqela. Umasipala waseMangaung uthi basebenza nzima ukongeza inani lamagosa onyanzeliso mthetho naza qinisekisa ukuba iyathotyelwa imithetho kamasipala. We are equally aware that this raises a concern among citizens of Mangaung because they are scared of getting inside. That is why you see some of the waste outside. We're attending to this matter. One of the measures that we have taken, it is to make sure that there's an intervention by the National Department of Environment, Forestry and Fisheries to make sure that there's an expert a service provider who deals with landfill sites because it's a specialized area. But over and above that, we're dealing with vacancy rate because if you can look at our law enforcement numbers, very low, visibility is not up to our expectations. Abahlali banenxalabo yokuba izikhalazo zabo ngahle zingathathelwa ngqalelo.
Ukanti ukuva ngeziphala phambili nesisematheni kumaqonga ezonxibelelwano kule veki apha kumagumbo sasazo sinayo ingcaphephe yamaqonga onxibelelwano Sandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela ngawapha amanqaku aphala phambili kule veki kumakhasi onxibelelwano. Abantu abaninzi bathetha ngalento ka-Chief Justice uZondo. Sekuphele ke unyaka eyikhuphile ireport ye-state capture. So inqalabo yakhe ke ithi urhulumente kwakunye nepalamente azinawo amazinyo wokujongana ngqo norhwaphulizo okanye nobusela obenzekayo apha elizweni. Umbuzo ke omileyo ku-Chief Justice uthi uba ipalamente ayikwazi ukukhusela abemi belizwe okanye bemi boMzantsi Afrika, ngubani ozabakhusela? Abanye ke abantu abaninzi ke bayamgxeka u-Chief Justice ukuquka ke urhulumente ngakumbi ANC besithi ke kutheni lento azithetha ezi zinto esihlangalaleni angadibani nabo. Nepalamente ke imgxekile u-Chief Justice. Okwesibini, abahlali baseGermiston. Abahlali baseGermiston sawukhumbula ke ukuthi ngelo xesha bekusenzeka i-earthquake okanye ukuzamazama komhlaba, abantu abaninzi baye babagxeka kakhulu ozamazama. So into eyenzekayo ngoku abahlali baseGermiston ePrimrose bagxeka abazamazama bathi bayadubulana, and ngoku abantu ngakumbi abantwana abancinci basengciphekweni okokuba bangadutyulwa ngabazamazama. Kubakhona ke nabanye ozamazama abathe bafumaneka beswelekile kwakweza mine okanye kula migodi ikhona phaya. Esinye ke story sihamba phambili kula makhasi onxibelelwano yilando yaseVelkom eFree State. Kufunyenwe ke abahlali baseLesotho abayi-31. Minister ke uGwede Mantashe uthi inonyawo lwemfene lento. Ubandakanya urhulumente waseLesotho esithi uMzantsi Afrika kufanele uyijonge lento. Yeyiphi ke yona ivideo ekuthe kwabelwana ngayo kakhulu kule veki? Ivideo abantu abaninzi abathe bathetha ngayo ivideo apho sibone abantwana abancinci, ndiyacinga benza ugrade 2 or 3. Abantwana abancinci ke banxibe njengamabanjwa kwakunye namapolisa. Abantu abaninzi bayigxekile ke lento, bathi asikwazi ukukhuthaza into edibene nobusela ngoba into ye-inmates okanye into yamabanjwa abantu abaninzi bayidibanisa nobusela. Bathi ke abazali babayeke njani abantwana baphume endlini baye kwi-career day benxibe njengamabanjwa. Abanye abazali ke bathi abayithandi kwalento uba abantwana babo banxibe njengamapolisa. Bagxeka notishara ke esikoleni ukuthi bebengafanelanga ngokuba bayivumile lento. Kulungile Sandile, ngamafutshane singalindela ntoni kule veki sizawungena kuyo? Masilijonge inqaku lika-Chief Justice uZondo, sibamamele nabantu ke ngakumbi abantu basepalamente okanye amalungu epalamente bazawuthini ngalento ka-Chief Justice. Inkosi kakhulu sibambe ngazibini ke kuSandile Hlangani. Urhulumente weMpuma Koloni ubenze nge-14 million rand kumnyhadala wezobugcisa kazwelonke eMakhanda njengenxalenye yokuzibophelela kwakhe ekuxhaseni amagcisa. Emva kokubanjwa ngobuxhakaxhaka bonxibelelwano iminyaka emibini ngenxa ye-COVID-19, lityeli lesibini lomnyhadala ubuye ngokupheleleyo kwesi sixeko. Ukanti uxuma ngakumbi isixeko lomnyhadala ngokwezoqoqosho nangamathuba emisebenzi. Idolophu laseMakhanda kulindeleke lixakeke kule veki imiboniso yobugcisa nenkcubeko, njengoko kulindeleke imiboniso engapha kwama2,400 kulo myhadala. But fundamentally what we're really hoping that people do is have fun. They have an experience that changes them. They meet artists, they meet each other, they meet the city of Makhanda. Abadlali beqonga nabathungi bempahla babonakalise isakhono sabo kulo msitho. Ukuba ngumuntu osuka ezilalini ebona nokuba siyafunda kuba ufunda ukudibanisa i-fabrics, different fabrics, ukudibanisa in a modern way. We are learning. We did a small dance of our many dances that esinayo phana kula production as a whole. So we just decided nasinthathe kuKofifi, make it interesting. Uyabona? Wonke umuntu is willing ubana sibonise inkcubeko yethu nobugcisa bethu kuyo yonke lo mnyhadala ulapha eMakhanda. So we welcome everyone. Lo myhadala uza kuqukunjelwa ngomhla wethu kaJulayi. Kwindaba ze-SABC noLwando Nomoyi, ndiseMakhanda. Abathandi bebhola yomnyazi nabahlali baseKimberley bavakalisa uchulumanco indebe yehlabathi kwibhola yomnyazi yenze umjikelo kwiphondo labo. Iqela lebhola yomnyazi Proteas kulindeleke lithathe inxaxheba kule tumente eza kusindlekwa eNtshona Koloni kule nyanga izayo.
yamkelwe ngezishushu indebe yehlabathi eKimberley khange bakwazi ukuzibamba imincili abalandeli. We're very excited and we're very happy that it's here, and we personally feel that SA is going to win the cup. Abasakhasa kulomdlalo bathi bafumana inkuthazo ethi ngenye imini baza kudlalela iqela lesizwe. I feel so excited and I feel so overwhelmed because it is the first time seeing the netball trophy coming to Kimberley. Kulindeleke le ndebe ityelele zontlanu izithili zomntla koloni phambi kokudingela eMpuma Koloni. There are netball players here that needs to be inspired, that needs to see that they are also considered as netball players. They don't just affiliate for nothing. They are part of the trophy tour and they are part of celebrating the World Cup that is coming for the first time in 60 years in South Africa. Abathandi nabalandeli balinqwenelele impumelelo iqela kwindebe yehlabathi. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe busuku benzolo.